Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala afdhalil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Su'ida an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-minbar faqala amin amin amin. Falamma nazala su'ila an dhalik faqala atani Jibrilu alayhi salatu wassalam faqala laghima anfu muri'in adraka Ramadhan wa lam yaghfir lahu qul amin faqultu amin. Abala wangu limekezeka mwa Allah kutamandidwa konse ndi kwa Allah tabaraka wa taala, madaliso ndi mtendere zipite kwa bwana watu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akubanja ake, masahaba ake ndi tonse amene tutsate dini imene mpaka na tsiku la kiyama insha Allah. Masiku apitawa tinapereka bayani imene makamba za hadithi imene Mtumiki sallallahu alayhi wasallama atakwera pa mimbali ananena kukwanira katatu amin amin amin. Ndipo masahaba adafusa pamene anatsika Mtumiki sallallahu alayhi wasallama, kodi nchifukwa chani munanena amin kukwanira katatu? Mtumiki sallallahu alayhi wasallam ananena kuti anandibwereratu ineyo Jibrilu alayhi salatu wassalam, ndipo ananena kuti ndi woluza munthu amene wafika mwezi wa Ramadhani koma sanakhululukidwe machimo ake. Ndipo anandiuza kuti nena amin, ndipo inanena kuti amin. Abale wangu lemekezeka mwa Allah, ndizomvetsa chisoni kwambiri munthu kufika mwezi wa Ramadhani wonse ndi kusala, ndi kumaswali, kupereka swadaka, kupanga ibada ina yosiyana, koma pamapeto pake osakhululukidwa machimo ako. Zimenezo ndi zopweteka kwambiri. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam popitiza hadithi imeneyi, hadithi inanena kuti rubba swa'imin laysa lahu min siyamihi illa li-ju' wa li-'atash. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam adanena sonena kuti ndi woluza munthu amene akusala laisa lahu min siyamihi, ungopatula kuti mukusala musakupeza phindu lina lililonse, koma chimene akupeza iyeyo ndi njala komanso ludzu. Abale wangu limekezeka mwa Allah, munthu ameneyi ndi woluza. Chifukwa chani? Anthu ake ndi amene amasala chifukwa cha anthu ena. Anthu amene ndi amene amasala kuti anthu ena waone, koma osasala chifukwa cha Allah tabaraka wa taala ayi. Choncho anthu amenewa mwezi wonse wa Ramadhani amapanga ibada, amasala, koma ngati nia yawo ili kuti anthu awaone, anthu amenewa mwezi wa Ramadhani wonse umatha iwo osakhululukidwa machimo awo. Abale wangu lemekezeka mwa Allah, tiyeni tikeni nia yathu, tiyeni tisale, tiyeni tipangeni ibada chifukwa cha Allah tabaraka wa taala, koma osati tipange ibada chifukwa chompanga munthu wina kuti atione. Choncho abale wangu lemekezeka mwa Allah, inu ndine tizakhala anthu okhululukidwa machimo athu pamene Ramadhani izapite kumapeto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.